Hello guys, aji tu na moi na phone loise de moi la bai karne. Tai la phone tu bia hoise, to moi para tai ke nakinibo, ketia bi phone nakini dibo koine moi tai ke koise, to tai moke bia paise. Hoile bi moi bi tai ke damali kuri nakinibo koa la. Hoile bi moi aji notun aji jai kene kini na anise Oppo la phone. Iman dam la bi nohoi, sasta ase, hoile bi tai ke surprise dibo koine moi etia ani kene ready kuri ase. Tai ke tu moi kobi koa nai, dikha bi dikha nai. To etia tai ke, tai tu ghuma ase de room te. Chalo, tai la reaction kenika hobo sabo de. Surprise dibole ase. Tai la phone bia hoise na, to moi para tai koise nakinibo koi kena, hoile bi moi para lukai lukai na kinise, to tai la surprise kenika hobo. Aru tai la phone bia tu sabo. Sabi, enika hoise tai la phone tu. Etu tu bia hoise. To etu notun tai ke surprise dibole ase de, to sai thakibi. Tai kenika feel kuribo sabo. Sai thakibi de. Tai tu sabi sapna pai pai kena ghuma ase. Moikhan ki kuribole ase tai tu najane. Sai thakibi de, tai ke etia uthabo. Chile phone ka chile garam de. Sa de le na. U ma. De le na. Imi sa. Imi. Ngong meng ngong ma. Tai etu la phone pra he use kuri thakise sabi. Etu la phone pra na use kuri thakise sabi. iPhone Pro Max. iPhone Pro Max. Etu tu na kiba ase to. Hoile bi khali dusra khan use kuri napare na. WhatsApp khan, internet khan use kuri napare. Etu karne etu la phone pra tai temporary use kuri thakise. Sabi etia to. Tai eman khushi pai na ase. Naya phone mil gaya. Baby, upai nahi hai, lekin mera bhai ke liye maine ek phone khareed ke aaj usko surprise diya hai. Wo bhi bahut khush hai. Chalo, aaj ka video to yahi khatam ho jayega. Bye bye.